Uí Fáile agus muid ag feitheamh le Colm Mulrooney. Feadóg séidte arís aige agus an chéad iarracht ó Mulrooney é sin buailte. Amach tógtha agus arís síos tríd an lár agus briseann sí seo go deas i dtreo Aidan Nolan agus tá sé amach leis ag déanamh isteach ar bháide amach do Con Mahon agus Aidan Nolan d'imigh sé leis. Ana chumas ar fad ar Jack Guiney agus is dócha go bhfaighidh sé agus an ceann seo. Sliotar san imeacht amach fúinn agus ana-ghabháil ar fad san aer ó Andrew Kenny. Ach arís ana-bhlocáil ar fad ó leaideanna Uíbh Fhailí, Jason Sampson an uair san agus arís scór maith ag teacht ón mblocáil san agus scór ó Joseph O'Connor ach ana. Agus an tarrac ansan, címid Seán Gardner. Éirithe agus é breá compordach á thóg ansan agus cruinn. Geraghty ar ais ar an ag siúl arís. Garrett Foley agus cárta dearg bronnta ansan ar Garrett Foley. Cinnte i gceist ansan agus seo chugainn Seán Dolan. Pas curtha isteach aige, deis ar bháide, ana-bhlocáil ar fad agus ar deireadh. Tá sé i gceart ag Uíbh Fhailí gan aon seans a thabhairt do Conor McDonald sórt. É seo i dtreo Aidan Nolan agus Nolan á shá isteach i dtreo McDonald agus Clarke, Clarke ag dul in airde, cá mbrisfidh sí? Brisfidh sí i dtreo Clarke, imeoidh sé báide, ana-shábháil ar fad ar fad ó Kevin O'Connor! Conas a choimeádadar é sin amach? Agus camán briste aige, tá ceann eile faighte aige ó shin agus anois seo chugainn Conor Devitt ar ruathar. Conor Devitt, an dtógfaidh sé scór, sásta an scór a ghlacadh. Ach cad é mar phíosa imeartha ó chúl báire Uíbh Fhailí ansan. Sin ar fheabhas ar fad ó Kevin O'Connor. Mar a bhíos ag rá ansin roimh an chluiche, Rhys Clarke, cheapas go raibh sé an-fheiceálach san chluiche deireanach. Nach coimeádfaidh an réiteoir Seán Cleere ag tabhairt you know pocanna saora an-bhog mar you know stopann sé an cluiche agus loiteann sé an cluiche. Bhuel, an ceann seo a briseadh agus déanta go maith ansan aige Seán Dolan ach arís just an imirt scaoilte ag an dá thaobh. McDonald ag fanacht leis seo, an-ghabháil ar fad ó McDonald, d'imigh isteach ar bháide agus beag a bhféadfadh Kevin O'Connor a dhéanamh ansan ach dhein McDonald go hiontach ar fad i gcoinne Dan Kelleher, an lánchúlaí. An-ghabháil, an-chríoch. An-ghabháil, an-chríoch agus sin an rud a bhí ag teastáil ó Loch Garman. Is méid an-bheag ar fad 2 chúilín agus you know 20 pé rud, 21 nóiméad agus 20 imithe. An ceann san a briseadh agus Aidan Nolan á dh'fháint agus Aidan Nolan ag tabhairt fé scór agus ana scór ar fad ó. Dabht faoi sin, níl aon, agus go háirithe i gcoinne Chill Chainnigh agus an bua a bhí acu le 10 cúilín i gcoinne Chill Chainnigh so agus is dócha le seisear a thosnaigh anuraidh. An deis aige siúd scór a dh'fháilt ach é curtha ar fóraoil aige agus arís ná fuil na deiseanna ar fad á dh'fháilt acu, caithfidh siad na scóranna san a dh'aimsiú. Pas láimhe ansan, Jason Sampson. Trasna na páirce is cá mbrisfidh sí seo ach arís tacaithe Loch Garman ocrach agus iad amuigh os comhair an fhreasúra i gcónaí. Jack Guiney anois. Seán Gardner d'iarraidh coimeád leis siúd ach Guiney fós leis an iarracht. Ach é sin curtha ar fóraoil. Camógaíochta Loch Garman roimhe seo agus is dócha féachfaidh siad san siar ar an bhliain seo caite agus an cailliúint i gcoinne Aontroim. Joe McDonald aimsithe aige, faighte aige, ag casadh agus scór á dh'fháilt aige thairis a ghualainn agus arís aon uair a théann. Clarke agus McDonald, bíonn siad in aonar ach pé scéal é, seo chugainn Pádraic Doyle agus, bhuel, ní ró-chinnte a bhí na maoir. Briseadh i dtreo McDonald agus arís duine ar dhuine, Neil Doohan siar ansan, tá sé. siar aige. Jack Guiney arís agus Jack Guiney á dh'ardú. Jack Guiney agus Jack Guiney sásta. Ag Guiney é sin a choimeád isteach. Agus arís, fear é seo, an spás ar fad os a gcomhair amach. Rhys Clarke, déanamh isteach ar bháide. Chaill sé ceann níos luaithe. Ní chaillfidh sé an ceann san. Rhys Clarke. Beag a. Deacair anois. An cúpla seans beag a fuaireadar ansin, chuireadar ar fóraoil iad. Pocanna, poc amháin saor ar fóraoil, 2 sheans roimhe sin ar fóraoil so. Just níl siad ag úsáid an liathróid i gceart nó níl an liathróid acu chun bheith fírinneach faoi so just níleadar, níl siad sa chluiche. Tá. Ach arís, an difríocht mhór, dar liom féin, John, ná cúlaithe Loch Garman ocrach os comhair na fearaibh, pé ón mbriseadh nó ón imirt, agus níl siad ag tabhairt aon deiseanna in aon chor do thosaithe. Agus cárta dearg eile! As Gaeil róthógtha dó. Agus deis mar sea. Mahon agus Jason Sampson imithe. Agus pé scéal é fanfaimid leis an imirt agus fanfaimid le Loch Garman agus scór eile do Loch Garman. Sin an-scór ar fad ó Jack Guiney arís, ón uair a rug sé greim ar an liathróid ní raibh aon. Agus é sin buailte aige agus é sin. Agus pé deis in aon chor a bhí acu. Iarracht ansan ó Rhys Clarke, iarracht iontach aoibhinn ar fad. Bhuel, ní bheidh an poc amach ró-iontach é ó Kevin O'Connor. Agus breá fuirist ansan do Foley. Go bhfuil 14 ag an dá fhoireann anois ag an bpointe seo. Cárta dearg do Gareth Foley do Loch Garman agus cárta dearg do Seán Dolan chomh maith d'Uíbh. Arís amach anseo i dtreo lár an ghoirt. Sin pas deas ansan ó Doohan agus aimsíonn sé Geraghty, Peter Geraghty. Thairis an dtrasnán ansan agus. Faighte ag Colm Mulrooney agus sin é an tríú phointe inniu aige. 2, 14 i gcoinne 0, 10. Agus arís an lá úd, gach tosaí ag scóráil do Loch Garman. Deis ansan ó Peter Geraghty. Agus scór deas ansan ó Geraghty, an dara ceann fear agus McDonald d'iarraidh imeacht leis. Iomarca pleidhcíochta agus ar deireadh Rhys Clarke leis an deis agus pointe faighte aige. Yeah, Santa. Ionadaí ansan Uíbh Fhailí chomh maith. Agus arís Emmet Nolan amuigh ansan agus é sin curtha. Ceann ag Alan Kelly agus pas uaidh siúd i dtreo Peter Geraghty. Agus pointe deas eile ansan ó Peter Geraghty. Agus 10 bpointe anois faighte ag Uíbh Fhailí. Jack Guiney os comhair Doohan. Guiney ag féachaint in airde. Bhuel, an-scór ar fad ó Jack Guiney. É. Donoghue tagtha isteach ansan do Eoin Conway. Agus sin scór eile ansan. Deis eile ar scór ó Geraghty b'fhéidir. Bhuel, is féidir le Geraghty bheith breá sásta. Gareth Mann agus trasna i dtreo Nolan agus déanta go deas ar fad aige Emmet Nolan. Sin. Laoch na himeartha tar éis teacht chun labhairt linn. Conor, congratulations. It was a bit of a non-event in a way, especially in the second half, but I suppose job done. Yeah, that's it, job done. But in fairness, Offaly, they really, really put up. I thought in the second half, they got a few scores on the board, and we kind of had to dig that little bit deeper to make sure that we were got to keep ahead, like. So, geez, I wouldn't say it was an non-event at all. Now, fair dues to Offaly. Now, I think they.